Чӑваш Ен Правительстви кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех сӑвакан ӗне тытакансене субсиди парса хавхалантарӗ. Тӗрев укҫине хушма хуҫалӑх тытакан 35 пине яхӑн ҫын илме пултарать. Ӑна чӗртаварӑн сутлӑх хакне тата кил хуҫалӑхӗнче ӗнесен йышне сыхласа хӑварас тӗлӗшпе пама йышӑннӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни ял халӑхне уйрӑмах калаҫтарать. Ӗне тытакансен ҫулталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗнче те тар тӑкса тӑрӑшма тивет. Кӑна шута илсе пӗлтӗр регион ертӳлӗхӗ сӗт паракан ӗне тытакан ял хуҫалӑхсене хушма укҫа парса хавхалантарнӑччӗ. Кӑҫал та ҫаплах пулӗ. Кӑҫал кӑшт нумайрах пӗлтӗрхирен, пӗр ӗне пуҫне 2400 тенкӗ, 100 тенкӗ нумайрах пӑхса хӑварнӑ. Икӗ ӗне пулсан 3400 тенкӗ кашни ӗнешӗн, виҫӗ ӗне тата нумайрах пулсан 4400 тенкӗ кашни ӗнешӗн. Ҫак субсидине килти хушма хуҫалӑхсенче ӗне тытакансене пама бюджетра 171 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр тӗрлӗ пӑтӑрмаха пула ҫак субсидие илейменнисене пулӑшу укҫине кӑҫал 2 ҫулшӑн парӗҫ. Ӑна тивӗҫес тесен ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче заявлени ҫырмалла. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин.